Ndipo tilindi pamvupo titili tonse kutukulana osati kupikisana ndikuluka ngati chimbalame lichapo mwamba tsogolo lilingwe. Ndikulandirani omvera kwina kulikonse komwe muli mpulogalamu imeneyi yati ngathe kuchokera pano pa wireless yetu. Pulogalamu imeneyi cholinga chake ndi kukambirana za umoyo wokhudza ulumali ndi cholinga chophunzitsana kuti kulumala sikulephera. Ndipo mpulogalamu iyi timayankhula momasuka za ulumali, kusasalana ndi kuthekera komwe anthu okhala ndi ulumali ali nako. Ndipo pulogalamu yati ngathe imatifika lolemba lililonse nthawi ya 3 koloko masana. Muli ndi ine Rebecca Zimalirana, mkonzi ndi muulutsi wa pulogalamu imeneyi. Ndipo pulogalamu yathu ya lero mulendo wathu wachokera ku bungwe lomwe silaboma, bungwe lotchedwa Psychological and Reflexology Reception Center, PRRC. Bungwe limene litu lili mu msasa wa Dzaleka kapena kuti Dzaleka refugee camp, koma limathandiza aliyense angakhale madera ozungulira msasa wa Dzaleka. Kotero pulogalamu ya lero ikhala ndi ziyankhulo zingapo: Chichewa, Chizungu komanso Chiswahili. Tiye tikhalire limodzi. Ila mutidziwitse dzina lanu, adziwitseni omvera kuti bungwe la Psychological Reflexology and Reception Center ndi chani? Ndio, asante sana kwa kunipatia nafasi. Kwa majina naitwa Rushigira Elisha, kiongozi wa PRRC, na kama vile jibu la hili ambalo tunatoa kupata swali kutoka kwa journalist, kusema kwamba PRRC ni shirika lisilo la kiserikali linalotoa huduma za kitaalamu za ushauri zaidi, tiba ya kisaikolojia, reflexology na mafunzo ya afya ya akili kwa watu wa rika na asili mbalimbali nchini Malawi. Asante. Pakuti PRRC ndi bungwe losakhala la boma lomwe limapereka upangiri wa maganizo counseling kapena psychotherapy, reflexology komanso maphunziro a zaumoyo wa maganizo kwa anthu a mibado yonse ku Malawi. Ntchito zake zimaperekedwa makamaka ku malo ake a Psychological Center omwe ali ku msasa wa Dzaleka. All right, thank you so much. So, who are the main beneficiaries of the services provided by PRRC? Asante kwa swali. PRRC ina huduma hasa makundi yaliyo katika mazingira magumu kama vile sisi wakimbizi katika jamii za wakimbizi na jamii zinazopokea wakimbizi, ikiwa ni pamoja na wakimbizi, waomba hifadhi na watu waliokuwa na lazima wanaolazimika kuhama makazi zao za nyumbani, na watu wenye matatizo ya afya ya akili au ulemavu wa kisaikolojia, waathirika wa vurugu, watu ambao wanapata tatizo au mateso au kiwewe, watu wenye ulemavu na mwili au magonjwa sugu, wazee wanaokabiliwa na upweke au kutekelezwa, watoto na vijana walioathirika na unyanyasaji au matatizo ya kijinsia, watu wanaosumbuliwa na matatizo ya kisaikolojia yanayoathiri mwili kama vile wanasema lugha kimombo psychosomatic disorders, au uchovu wa kihisia, na mwisho familia na walezi wanaohitaji msaada wa elimu zaidi. Asante. Akuti PRRC imathandiza makamaka magulu osiyanasiyana omwe ali pa chiopsezo, kuphatikizapo choyamba othawa kwawo ndi ofuna chitetezo, achiwiri magulu amenewo achiwiri ndi oti anthu omwe ali ndi matenda amaganizo kapena psychosocial disabilities mchizungu, opulumuka kunkhanza, trauma kapena kuzunzidwa, anthu omwe ali ndi zolemala
kapena matenda a nthawi yayitali. Anthu okalamba omwe amakumana ndi kusiyidwa kapena kusowa chisamaliro. Ana ndi achinyamata omwe akukumana ndi nkhanza kapena mavuto. Anthu omwe akuvutika ndi matenda athupi ochokera ku kupsinjika maganizo. Mabanja ndi osamalira omwe amafuna chithandizo ndi maphunziro. All right, thank you. Maybe before we go further, we would like to know what is Psychological and Reflexology Reception Center and what inspired its establishment. Timati tidziwe kuti PRRC ndi chani komanso inakhazikitsidwa chifukwa chani? Asante kwa swali. PRRC ni shirika lisilo la kiserikali linalotoa huduma za kitaalamu za ushauri, tiba ya kisaikolojia, reflexology na mafunzo ya afya ya akili kwa watu wanaoathirika na tatizo mbalimbali nchini Malawi. Akuti PRRC ndi bungwe monga momwe tidakula kuyamba pati kuti PRRC ndi bungwe losakhala laboma limapereka upangiri wa maganizo, counseling, psychotherapy, reflexology komanso maphunziro a zaumoyo wa maganizo kwa anthu a mibado yonse ku Malawi. Ntchito zake zimaperekedwa makamaka ku malo ake a psychological center omwe ali mdzaleka refugee camp. The PRRC inayambitsidwa chifukwa cha kuona kwa nthawi yayitali mavuto akuluakulu amaganizo omwe akukumana nawo othawa kwawo ndi anthu osowa thandizo. Anthu ambiri msasau amakumana ndi trauma, nkhawa, kupanikizika maganizo ndi mavuto ena amaganizo. Koma mwayi wopeza akatswiri a counseling ndi psychosocial support ndi wochepa kwambiri. Choncho bungweli linakhazikitsidwa kuti lithandize anthu amenewa ndiponso kulimbikitsa ulemu, kuchira ndi kulimba mtima moyo. All right, thank you so much. You mentioned mental health conditions and the psychosocial disabilities. Many people still do not fully understand what is mental health conditions. Would you mind explaining in simple terms what is it? Asante sana kwa swali. Kwa funso. Matatizo ya afya ya akili ni hali zinazoathiri jinsi mtu anavyofikiria, anavyohisi au anavyotenda. Hali hizi zinaweza kujumuisha wasiwasi, huzuni kali kama vile depression, msongo wa mawazo unaotokana na kiwewe au uraibu. Asante sana. Okuti matenda amaganizo kapena mental health ndi mavuto omwe amakudza mmene munthu amaganizira, kumva kapena kuchita zinthu. Izi zingaphatikizepo nkhawa, kupsinjika maganizo kapena depression, trauma kapena kumwa mankhwala osokoneza bongo. Psychosocial disability zimachitika pamene mavuto amaganizo amaleperetsa munthu kuchita zinthu za tsiku ndi tsiku, monga kugwira ntchito, kuphunzira kapena kucheza ndi ena. Izi si chizindikiro chakufoka, koma matenda omwe amafunika kumvetsedwa ndi kuthandizidwa ngati matenda ena athupi. Zikomo. Nde munakambapo za mavuto ena amene timafuna tidziwe ni mavuto otani amene anthu amene ali ndi matenda amubongo ameneyo amakumana nawo m'madera athu. Would like to know some of the common challenges that people with mental health conditions face in our communities. Asante sana kwa swali. Zikomo kwambiri kwa funso. Kwa bahati mbaya watu wengi anthu ambiri kukutana na unyanyapaa, wale mjumbe wa Kiswahili wanasema, na kutokueleweka. Baadhi ya jamii bado
huamini kuwa matatizo ya afya ya akili husababishwa na udhaifu au adhabu ya kiroho, jambo ambalo si kweli. Changamoto hizo ni pamoja na unyanyapaa na ubaguzi katika jamii letu la Dzaleka na kando, ukosefu wa uelewa kuhusu afya ya akili, upatikanaji mdogo wa huduma za ushauri na matibabu ya kitaalamu, kutengwa kijamii, changamoto za kiuchumi zaidi kutokana na kushindwa kufanya kazi, na mwisho kama vile changamoto nyingine inakuwa msongo wa kihisia unaotokana na kiwewe, vurugu au kuhama makazi katika mazingira ya wakimbizi kama vile kambi ya Dzaleka. Changamoto hizi huongezeka kutokana na msongamano wa watu wa wengi, umaskini na hali ya kutokuwa na uhakika wa maisha ya baadaye. Asante kwa swali. Zikoma kwambiri akuti antu ambiri amakumana ndi zofuta zosiyana ndiponso matenda amaganizo zinthu monga zomwe amakumana nazo zimene tikuyankhulapo nzoti tsankho ndi kunyozedwa. Amakumana kuti anthu ena amakumana ndi tsankho ndi kunyozedwa, kusamvetsetsa za matenda amaganizo, kusowa kwa akatswiri a counseling ndi chithandizo, kusiyidwa ndi anthu ena, ndiponso mavuto a zachuma chifukwa cholephera kugwira ntchito. Enanso amakumana ndi zinthu monga kupsinjika maganizo chifukwa cha trauma kapena kuthawa kwawo. Ndi kudzaleka refugee camp mavuto amawonjezeka chifukwa cha kuchulukana kwa anthu, umphawi ndi kusowa chitetezo chokwanira. Zikoma kwambiri. Zikoma. So how does PRRC help people with psychological disabilities recover or improve their quality of life? Anthu amene wawo amene ali ndi matenda amaganizo ngati kaya ulumali wa maganizo, bungwe la PRRC limathandiza bwanji kuti asinthe kaya achire kumene? Asante sana kwa swali. Zikoma kwambiri. Katika PRRC tunatoa aina mbalimbali za msaada zikiwemo ushauri na nasaha wa mtu binafsi, ushauri masaha na familia, tiba ya kikundi, tiba ya kisaikolojia inayolenga kiwewe, tiba ya reflexolojia. Pia tunaendesha zaidi vipindi vya uhamishaji kuhusu afya, uhamasishaji kuhusu afya ya akili na programu za msaada wa kisaikolojia katika jamii. Na zaidi lengo letu kama vile PRRC si tu kupunguza mateso ya kihisia, bali pia kuwasaidia watu kurudisha imani yao, kuungana tena na jamii zao na kujenga upya maisha yenye maana. Asante. Zikoma kwambiri. Akuti PRRCC imathandiza bwanji anthu omwe ali ndi mavuto amaganizo. PRRC imapereka upangiri wa munthu paeka, individual counseling, ndiponso imaperekanso counseling ya mabanja ndi magulu, ndiponso imaperekanso psychotherapy yothandiza anthu omwe ali ndi trauma, reflexology therapy, maphunziro ndi kulimbikitsa za umoyo wa maganizo, mapulogalamu a psychosocial support madera osiyanasiyana. Cholinga chake ndi kuthandiza anthu kubwezeretsa chidaliro, kulumikizana ndi anthu ena ndi kumanga moyo wabwino. Zikoma kwambiri. Kumbukiranitu kuti mukumverayi ndi programu yati Ngathe kuchokera pompano pa wireless yetu. Programu yati Ngathe cholinga chake ndi kukumbutsana kuti kulumala sikulephera. Ndipo lero lino tikucheza ndi Rushigila Elisha kuchokera ku bungwe lomwe silaboma, bungwe lija la PRRC. Tiyeni tipitirize kumvera. Thank you. Is there any testimony? Could you share a success story of someone whose life has been positively transformed through the services offered by your organization? Pali wina wake ndithu anapindula ngulonota umboni ulipo
apapa moyo wasintha olo wachira ndithu akhala bwinobwino. Mungatigayireko nkhani imene. Asante sana kwa swali. Zikomo kwambiri kwa funso. Mfano mmoja Chitsanzo chimodzi ni wa mkimbizi aliyekuwa na kiwewe kikubwa zaidi. Panali munthu wothawa kwawo amene anali ndi trauma ndi nkhawa zazikulu na wasiwasi mkali baada ya kupitia vurugu na kulazimika kuhama makazi. Chifukwa cha nkhanza zomwe anakumana nazo, ankavutika kugona komanso kucheza ndi anthu ena. Alikuwa na matatizo ya kulala, adali ndi mavuto monga kugona, kuwasiliana na watu wengine, ndiponso kucheza ndi anthu ena na kushiriki katika shughuli za kijamii, kukhalanso pamodzi ndi anthu osiyanasiyana. Baada ya kupata ushauri na saa, pamene anazapeza uphungu kwa anthu ena, kwa ife tiba ya kiwewe na reflexology katika PRRC, machiritso a trauma ku PRRC, polepole alipata utulivu wa kihisia na kujiamini tena. Pamene analandira uphungu kapena tendele kuti counseling kuchokera ku PRCC, pang'ono anayamba kubwezeretsa bata la maganizo ndi mchidaliro. Kwa msaada unaoendelea, kwa chithandizo chimene chikupitirirabe, aliweza kuungana tena na familia yake. Zinakwaniritsidwanso kuti iye abwelele ndi banja lake, kushiriki katika shughuli za jamii, ndiponso kwamba kugwira ntchito ndi anthu ena ndi ena, na kuanza jenga upya maisha yake, ndikuyambanso kuyambiranso kumanga moyo wake. Asante. Zikomo kwambiri. Chabwino. Nde anthu ambiri aulumali amakumana ndi tsankho m'maderamu. Inu mungakhale ndi uthenga otani wowalimbikitsa, mawu anu ndi otani achilimbikitso kwa iwowo? Many people with disabilities, they experience stigma or discrimination. What message would you like to give to them to encourage them? Asante sana. Zikomo kwambiri. Ujumbe wetu ni urahisi sana. Utenga watu ndi huu. Hapo tunapenda ambia jamii lote la Malawi. Hapa tufuna kuti tiuze Malawi yonse kwamba kuti hauko peke yako, simulinoka, na maisha yako ndipo moyo wanu yana thamani kubwa, uli ndi phindu lalikulu. Ulemavu au matatizo ya afya ya akili, kukhala ndi zolemala kapena matenda amaganizo, hayafafanui dhamani yako kama binadamu. Sikutanthauza kuti munthu alibe mtengo ogwira. Kwa msaada na uelewa sahihi, ndi chithandizo choyenera ndi kumvetsedwa, kila mtu anaweza kuishi maisha yenye maana, aliyense angakhale ndi moyo wopindulitsa na maisha yenye mafanikio zaidi, komanso kulemekezeka. Asante. Zikomo kwambiri. Zikomo. Nde anthu m'manyumbamu, m'mabanjamu, akuyenera zitani kuti pothandiza anthu omwe ali ndi matenda mu bongo kaya matenda am'maganizo kapena anthu omwe ndi olumala, athandizidwe motani ndi mabanja awo kapena madera anthu amdera lawo? What role should families and communities play in supporting people with mental health conditions or disabilities? Asante sana kwa swali. Zikomo kwambiri kwa funso linaso la bwino limenelo. Tunapenda kuelimisha jamii lote la Malawi kwamba tufuna kudziwitsa Malawi yonse kuti familia ya jamii na jamii zinazokuwa na jukumu muhimu sana. Mabanja ndi anthu amudzi ayenera kudziwa zinthu monga zimenezi, kwamba choyamba familia na jamii zina jukumu muhimu sana katika mchakato wa uponyaji. Akuti mabanja aliso ndi gawo lobweretsa machiritso kwa anthu. Wanapaswa kutoa, akufunikanso kupereka huruma, ndiponso kukhalanso ndi chifundo, uvumilivu, ndiponso kupirira na kukubali, ndiponso ndikuvomereza nyengo. Baada ya kuwanyanyapa watu, kungotha anthuwo kupsinjika kwa anthu akangota apsinjika anthu amenewo, wanapaswa kuwahimiza, akufunika kulimbikitsidwa,
kutafuta msaada, ndiponso kusakasaka chithandizo, na kuendelea kushiriki katika maisha ya jamii. Ndiponso ndikupitirizanso kuti akhaleso pamodzi ndi anthu ena, monga anthu ena adzimve kuti iwonso ndovomerezeka mu community. Mazingira yenye msaada usaidia sana katika kupona. Akhaleso mu community yomwe ingamuthandize iyeyo kuchira na kuboresha afya ya kihisia. Ndiponso kuti akhale moyo wabwino wa maganizo wake abwerere mmalo ake. Asante. Zikomo kwambiri. Ndena amene akuverani mu akufuna repeza thandizo kwa inu. Amakupeza ni motani, angakupeza ni motani kuti na usathandizike. How can someone who needs help from your organization access your services? Asante sana kwa swali. Zikomo kwambiri so. Watu wanaohitaji msaada wanaweza kufika katika kituo chetu. Muntu amene akufuna chithandizo kwa ife akuzofika kumalo watu kumene ife timapezeka. Kawale 1 zone. Timapezeka pa Kawale 1. Mpukula village. Ku Mpukula village. Dzaleka refugee camp. Dzaleka refugee camp, Udowa district. Udowa. Wanaweza pia kuwasiliana na PRRC kupitia. Ndiponso akozonso kulumikizana ndi ife potimbira pa manamba lamene tiyatchulewa. 0899 0899 34 34 22 22 39. Au wanaweza piga tena namba olo akozemba so inamba la ina 099 0 22 22 48 48 44 2. Ndiponso 44 2 kumapeto. Tunarudilia ndubwerezanso 089 098 098 narudia 089 kenda tatu double 9 34 33 22 22 39 39 099 099 22 22 48 48 44 2 au barua pepe kama ndipo suppose nizotekaso pa email yatu psychological.reflexocenter psychological.reflexocenter@gmail.com. Asante. Na au kwenye Facebook Psychological and Reflexology Reception Center. Ndipo sonena ku Facebook akozo kutisaka so pale Psychological and Reflexology Reception Center akozo tipezaso. Asante. Mesipo. Thank you so much. Are there any programs that empower people with disabilities to become independent or improve their lives? Mulindi ma programu ena yake omwe amathandiza anthu aulumali kuti angakhale odzidalira pawokha kapena kupititsa miyoyo yawo patsogolo? Ndiyo. Inde. Asante sana kwa swali. Jibu ni ndiyo. Yankho ndikoti inde. PRRC inaendeleza uwezeshaji kupitia elimu ya afya ya akili. PRRC imapeleka maphunziro aza umoyo wa maganizo, msaada wa kisaikolojia na programu za mafunzo, chithandizo cha psychosocial support. Programu hizi huwasaidia watu maprogramu olimbikitsa chidaliro ndi luso la moyo. Maprogramu amene wamathandiza anthu kujenga kujiamini, kukhala ndi chidaliro, kujifunza mbinu za kukabiliana na changamoto, kutenga nao mbali pa ntchito ndi kudziyimira pawokha, kuunganishwa tena na jamii, ndiponso kubwezeretsa ndi mabanja awo. Hii huwasaidia watu wazaleka izi zinthu kando izi ndi zimathandiza anthu amdzaleka refugee camp ndiponso midzi osiyanasiyana, anthu ochokera ku madera osiyanasiyananso kutafuta elimu, kusakasaka maphunziro, ajira na kuboresha maisha yao, ndiponso kukhalanso ndi chidaliro, ndiponso kupitanso chitsogolo ndi moyo wawo. Asante. Zikomo kwambiri. Ndipo omaliza masomphenya anu ndi otani kukhudzana ndi anthu aulumali komanso anthu amene ali ndi matenda am'maganizo, matenda amu ubongo
madera muno masomphenya anu ndi otani? Finally, what is your vision for the future of people living with disabilities and mental health conditions in our communities? Asante sana kwa swali nzuri zaidi. Fuso labwino kwambiri menero. Maono yetu kama vile PRRC, masomphenya atu monga ife PRRC ni kuona Malawi ambapo kila mtu, ndikuona Malawi pomwe aliyense, iwe mkimbizi kaya ndi otawa kwawo au mwanajamii au mwananchi kapena wa mdziko wa eneo la wenyeji kama vile Malawi, ali ndi mwayi wopeza chithandizo cha maganizo chokhala ndi chifundo, anaweza kupata huduma bora za afya ya akili, chifundo, ulemu, anaishi kwa heshima ndi kuphatikizidwa mdera, na anahisi kujumuishwa katika jamii. Ndiponso yeso akhale munthu ozidalira, ndiponso adzimve kuti yeso ali ndi gawo Malawi muno. Pia tunapenda kutoa hii neno kusema kwamba afya ya akili si anasa. Ndiponso tifuna kuti tiwonjezere mawu amene akunena kuti thanzi la maganizo si chinthu chapamwamba, ni sehemu tu muhimu ya ustawi, ndi gawo lofunika kwambiri la moyo wa munthu wa binadamu. Asante sana kwa swali. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Alushigira Elisha potipatsa mwayi kuti tiphunzire zomwe bungwe lanu limapanga pothandiza anthu omwe ali mavuto osiyanasiyana, anthu aulumali. Ife tathokoza kwa inu omvera. Zikomo kwambiri pokhala pamenepo kumvetsera pologalamu yati ngathe. Kufikira sabata lamawa nthawi ngati yomwe ija munali ndi ine Rebecca Zimalirana. Kumbukirani kuti tikagwirana manja tingathe. Tipo tilinji pamvupo titili tonse, kutukulana osati kupikisana.